Evet, şu an tren geliyor. Bu arada vaktinde. Abi bacağıma bir şey mi kaçtı ha? Bir şey varmış gibi hissediyorum. Sinek ısırdı herhalde. Neyse boşver. Boş verin. İşte tren geliyor. Tren gelir, hoş gelir. Evet. Bakalım hangi şey? Orijinal mi, normal mi? Abi yemesene sinek beni ya. Daha sonra bir de bir kemik kalacak. On dördüncü. Evet arkadaşlar, tren kalktığında sizinle şu an kalkıyor. Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bye bye.